Hai, mau atombi, nang kaidori. Hojik pungse kaya tarage ha. Ngasai imong suru naiduna lairibadubu karigino. Manemna khonjaw loinana manggoldagi hauna kaurakliba du tabada ipa pakhatchatuna thorei. Chaibi manemda kina yengduna. Ima kain. Nang bo kaidoruge ha. Ngasai imong suru naisinduna lairibadubu karigino. Ima, aido ichega chak thonglubani. Ngasai su aigi imau ahalda nangna duk maira thahalidana. Aduga hojik su amuk chak thonghaliba. Nangna thongba kaidi kaisu oiramoine. Ima, chak. Hey, yare. Nangi awon ngangbido. Ai taningde. Aigi irujananaba ising thangkalu. Nasana khangna ising thangkalu ne. Haina bangai risibu karigino. Thawai marai thiribani kalen sida ayuk anganbasu natte. Nungsa fazana thokdabani. Tauge yauna taurakpa manemgi marai ne haiba chaibina su khangi. Adubu mahak hoi hairamduna. Manemgi ising lumba chatke. Thomba imungdagi thabak chatnanaba haiduna thorei madu ubada laimana. Atomba thabak chatorabra. Hoima. Nangna labuk chatlibado fazana yengsiluko. Tin tabra haidana munna yengu. Hoima. Hojik phawbagidi kaisu asoibamta yaudri. Chakti kamdauba. Horen ai karaga charagi. O phare fazana chalu. Horen chak chabadine matam chana halauko. Hoima. Machanupa atombana chatkibadu yengduna solhowe. Aigi ichanupa atombase. Mama aina haiba wasi lauramlabadi phagadabani. Aina pamde haibasida tauraklabanina. Mana pamjana lauraklibanu nupi ase wajabadabani. Khangsun. Oktabi huranbigi machanina. Laima magi isaudi leptabini. Mana yumsidabu lairabadi isawadu maglanglagale. Mana thabaka chathoklaba kanda khakni imunga sina ingna manin naidana lairibase. Magi isauda machanupa anidu sutanduna ayungana thabak chatuna numidang oina halaklibani. Laimana pamjaba yamna luna tawsaba mamau ahal luwangnu. Numidang wairamgi wai situna lairi. Madu ubada laima changsinduna. Imawi bema. Karino waida silidubo. Laima amu imungnomdo onsinduna. Hai, mawatombi, nang kaidawrige. Nache sina wai silibasibu nang sitpa kaidawge. Ima, inaudo thabak loisilhawbani. Aduna aina sisi loisilambani. Tawjasanu loinamak nangnanaba maina honajasani. Masingamdrabadi ma ama leibagi kari kanaribage. Chaibi hatu sumangda kumtharei. Laima mama tombi ubada. Nache da thabak tawhanganu haidana kayarak hana haikhogi bema. Yum asida leige hairabadine kharasu yananaba chatlu. Nangna imung asida leiriba mioi pungsum sumge khalibado aingondadi yaroi khanglabra. Ima ai dum tawge. Inausu mana ngamnanaba imungi thaba adum honajasanu. Laima mama wahalgi wa tade chaibide yengduna. Nang kari yenglige sasat waisi silo. Adugane Thuna duk maira thana da batau. Chaibi kai sukhumda machedagi manakta changsalai. Laima de hanna yenglamda adumak chatkre. Chaibi manem changkraba matungda macheda hairei. Iche ai sitlage. Luwangnu manawgi mataw adu ubada nungaizade. Adubu madu pumbalo senduna. Yare iche adum loisilage. Nangnane duk thana na batawro. Aduga iche na chak thonga age. Iche ai dum nang na bohonege ichena thabak toba uradi imana soidana saurakani saurai ichil inaw aikhoi ani na imunga se yingsingadabani ai khakna nang khakna yabanati imana pendabagi adu ngangzarini maduda nang wakhal khanjinganu ko ima se nomodi soidana nang buluna tawrakani matamado nangna thauna phabigi saklon lawduna ngaigadabani chaibi machena luna mabu tawzaba matawasida Phana manemna otlabasu awaba kharada oirabasu pharibani. Mathangi numitane. Laimagi machanupa ahal tomba thabak chatnanaba magi kada loisale. Luwangnu mapuroiba thabak chatlamdaigi awad apa yengle. Luwangnu mapuroiba da tapna hairei. Moita chaw. Imase. Inawa tombida adum isawlangnaga thina jai. Inawse mathwai yamna nungaitrabani. Tomba mamagi mawong mataw khangi. Mana yumsida kaya laitaba thabak adum chatpa amadi mana he hawdoktuna hairubadi phajade khanduna tumin laibani adubo hawjin magi nupina hawdorakpa sida hairei nangna ahal haibado oi
Aduna nanaw nupise nangna mabukning sonthadanaba khara themjinbiyo. Imagi maralsu amaromdadi leite aduga amaromdasu lale. Aduna imana wakhal phajana khantarakpa mikupto aikhoi ngairase. Aina budi pokminaba inaugumna nungsida imagi mawongsida aisu kai haidoino khangdri. Hoise maduda khanjilorno matamna purakpa adum lakani. Ai thabak thoknanaba tawragi. Nanauga phajana leminaramuko. Nongma hauki jaiwal amarom hausinkraba matungni. Luwangnu chathokpagi mafi sechenduna thorei. Mama wachanbina thoklibadu ubada. Ima wibema kadai chalugi haino. Ima nasunu padom ta unaruge tawbani. Kuire udaba. Magi kari watlisu yengbiruge. Hoine. Isudo kuire ne udaba. Mabu yumdasu khara lehalune. Mahai tambagini haidana. Sum yumda laitabado nungaide. Isudo mathantanine. Hojik tamise loibaga yumda matam khara amuk lainanaba haidana. Moita chaunasu haibani. Hayengwai yumsida ahal haido oigadawbanina. Mahai masing phajana tamhanduna wakhal lawsing leiba ama oibado pambagini ima. Ima su madu pambagini isu mathanda pokpado mahai tambagi laikhibada mabok aina athingba pidribase. Phare chathokluru thengkhrani. Isudo ana aye yawbra haidana yenguko awatpasu loina leibiramu. Hoima luwangnu amadi tombagi machanu pa nauba luwangnugi mapamda leiduna mahai masing tamme. Hek chatunasu makhoina yengsile anambana luwangnugi mama mapana loina yengsinbi. Mamauna chatkraba matungda mana tawramdiba thabak adu loisinduna imungda changlai. Chakhumda amuk laktuna magi thiduna kupsilaga thanamba chak ado thangtoktuna chananaba tawi. Thonglamliba ensang ado ubada sauningna. Sibu ensangni haidana thongli sibu masigi maw atombise uthokna phatkhidaba. Mamaw atombibu tananaba haiduna laktuna kawba horaklame. Chaibi kadaida leige chakhumda thuna changlao. Magi kada fi chairibadu loisinduna lairambane. Manengri khukaw aduda thuna lai. Ima aibu kawbra. Nate injang asibu achamba ngakta thongli sibu kamdawbano. Ahaw si nongota phawba haina dikai thongani khangdine. Ima hori numidang namaw thongjarage. O ayuk sidi chara helo hairiro. Ima ichena thongambani aidi khangdiye. Laima madi mamaw ahalna thonglamgani khallude. Atombina thongini khanduna isawado langlibani. Thongliba insang ado kangsoi oijarabasu kangaw amasu yauribani. Henna hawtabasu natte. Magido tawge yauna tawribani. Mana achum saduna walai thoktuna amu hairei. Nangdi karigina cheda chak thonghaliba. Nangna thongo haidana aina haikiba natro. Aduga karigina cheda thonghalibano. Nangse minai phawba oiningdene. Adubu yumasida thamda yadabagi thamlibani. Yam henjilakanu ko yare thokro. Taibi tumin thoraktuna magi kada changlai. Phamungda phamthaduna mahak wakhalamada mangduna lei. Ima nacha aidi minok moisa maraksida wana leiri. Ima kaigi nangna ibu thadoklamduna chatkibano. Nacha aise manemna yadaba haibado oire. Adubu nacha aidi lante ko ima. Adubu ai imadadi waraudi. Imagi maralite. Imadi macha aigidama awanu ngai thikide. Wana honajarakpi lairabi aigi imani. Chaibigi mamadi haujik taibung palasida leitre. Chaibi machil manaw sumathantane. Mahaki mapabu mahakna pikningaida laikhire. Mamana wana hotnaduna mabu yoglakpane. Mapa yaudana yoglakpa haisidabu migi midyengpham oi yengsinbiba yami. Aduna lanjadraba mama asibu miyamna oktabini haina santokpi. Mama asibu oktabini haina miyamna santoklabasu mahaknadi khangi. Mama asi lande haiba. Lai mama na mamaw atombida thina tawriba asisu miyamna santokliba mama oktabi asigi machani khanna mamawbu yajibani. Lai mamagi isaudi nongmata lepa natte nongmagi helaklibani. Haujikna chaibi macha yaude haiduna khu kamli. Lai machanupaga wari sage khanna machanupa atombabu kauthore. Atomba mapanda mukta thoro. Ima kai haige phamu sida. Thomba mamagi nakana phamthaduna. Kaidawrage ima. Atomba imana haise muna wakhal khallo. Nangna luhonglakliba kuirabani. Madugi sumathakta. Aina yadaba imungdagini nangna lawrakliba nupi asi. Adubo aina ichana pamne haidana lawraklabanina.
वा मखा तादा लैरबनी अदुगा हौजिंगना अमुक मचा पोक्त्रे थोमा ममाना हाइरिबा वादो मुन्ना ताई लैमा अदुमक मखा ताना हाइरई इमाना हाइरिबसे मुन्ना खलु नंगने चाही अंगांग नटलक्त्रबनी अदुना नंग नुपी अमा थीननबा तौसी ममागी वादुदा थोमबना यामना ngakna इमा मचाना हाइरक्ता वादो खंगबना लैमना अतोंबा इमाना हाइरिबा वा असे यैथोके खनगन मुन्ना वाखल खलो इमा अइना लुहोंगलिसे कुइद्री चाही अमा हेलकपदा ngairi अदुगा सिदा इमाना हाइसे खरा थोमनब्रा खले अतोंबा नंग इमागी वादा येतके खनगन वासे मुन्ना खलो अदो इचाबु लौ चकदबा नत्रो चतोइनी लोइसिनजरुरो सोमदा मचुन मनाव अनिदु चाखुमदा चाक पुन्ना थोंमिनादुना वारी सारे इनाव होरेंदी कैथेन चलुसे इचे कई लैरुदोइनो करी नु खरे येंगलुसे नंगिसु अवातबा लैरुसे चाइबिना खुमलक्ता तुमिना लैबदुदा लुवांगनुना खुमलए इमागिदि कैसु खनगनुसे इचे हाइनगे अदो इनाव नंग इमाना चाइ थांग तौरबसु खंजिनगनुको इमासे खरा सौगनबगी तौरिनी नंगना नुंगाइतबा लैरबसु अइंगोंदा दुम हाइरउको होइचे फरेसे चाकसे थोंबा लोइसलसे अदुगा जाथोगा कैथेलदो खरा ngana चटननबा फी फिरोनगा अनौबा खरा लैरुसे इचिल इनाव युमदा सुम लैसन मंदनने ngaudorabani चाइबी मचेगी वादा नोचे लुवांगनु चाइबीबु यामना लुना तौसे हंतबा मिटिंगसु येंगलुदे नोंमगी नुमित अमदनी लुवांगनु सु लैतबा मतांगनी लैमगिदि नुंगाइजबिनी ममौ चानजबिना लैत्रबनी माना पामदबा ममौसे पेना ओटपा असे युमसिदने आई मिनाइनी ओइरिबसे इमौ अहलदुसु मपामदा अनाबा यावबगी लैख्रे अदुगा हौजिक लैरिबा मौअसिना थबक तौनिंगदगुम अइदिने पेलबा ओंथोकनसु तनख्रबा मौ हाइबदुनी युमसे करमना येंसिनगनी हाइबा खंगबा नते मयुम पानी खक्तनी खंगलिबसे मनेमगी इसौदु तारादुना थोरए अदुगा कीना इमा नमौ करी तौजरओगे लैमा ममिद अदु खाना ममौदा येंगलक्तुना हौजिक्तदा अफसादुना थोरक्लिबनिने इबेमा नंगसे हाइख्रे नसाना खंगना हाइनद्रिखै थबक अमता तौदेने अइगी इमौदो लैरिङैददि युमसे कयादा तरु तनाना लैरिबा नंगना हेक लैबदगी युमसे कांखोंग चाइरे नचासु पोकनी खंगदे इबेमा नंगसे ओंथोकना इकाइबा खंखिद्रबा हाइबदुनी इकाइबा खंगो युमसे थादोक्तुना चटपिख्रो इमा कौरकनु तानिंगदे इकाइबा खंगो वासे हंजन nganghanganu लैमा साउना ngangang इंखोलमदा चटके चाइबी मनेमना चख्रिबदु येंगदुना लैहौवे नुमिदांग चाक लोइरदुना मतै मपुरोइबा अमदि मनेमबु कौरदुना चाखुम चंगलए मखोय अहुम सुकुइदे चाखुमदा चंगलए मसा मसागी चाकलुक मांगदा फमदुना मागी चानरे लैमा मरै तौरए इंजांग अहावबा थोंगदे हाइदना थोंगलिब्रो सिबो मोरोकनिना असुक यामना साबसिबु कनाना चानी हाइदना तौरिबनु थोंबना इमा मोरोकसे कैसु साबो ओइदेना हाय नंगिसे नुपिगी मिचंग चंगलिबा हाइबदुरो मिचंग चंगबगी वानदेदा इमा मोरोक हेना साबसु नतबसिदा हाइबनी साब्रने दाजो मयामबदा ओनसनदुना हंगकपनी तोंबना सादेदा इमाबु मोरोक याम चादाइने कैसु याम साबो ओइदेना हाय यारे तुमिना चाव नखोइसु मोना सेंगाव लाकपा असिना लोइना सुंख्रबनीने आई खंगी लोइना सुंख्रबनी नोय तोंबा वा थैदोक्तुना इमा होरेंदी मासु अइना थबा हलकपदा लौबिरागे हाय अनाबा यावे हाइबदुबु खरा फरे हाइब्रो कमाइन तौरगे खरा फरा माले मासु कुइनी युम थादोक्पदो नुंगाइदे हाय हा इसुदो मासु युमसिदा लेंदना लैरबदी फगदबनी इमा कुइररोय नसु नुपादो युमदा अमुक लैदौबा हौजिक्तिने लाइरिक तमलिबनिना तौरिनी इसुदो मथनतनी अदुनने मिटमांगसिदा अदुम थमनिंगी तोंबसो ममाना मचा नुपा नुंगसिबदो खंगी मोमोनता मंगनोई पाखुमदि पिरुदे मनेमना तोइना मंगोंदा चटख्रो मागी नुपाबो अतोंबी नुपी थिहल्लगे नंग लैबगी येले हाइदना तोइना चैबा अदुदा चाइबी मपुरोइबदा माना खलिबा वखल अदु फोंदोरए तातोन कदौरगे कई हाइनिंगे वारी अमता सानसे सानरा लोइरे कइनो कई वानो तातोन अखोइनिगी चाबो याउखिगद्राने
ए कई वानोदना हायो अइना हंगिसिगी पाखुम पियो नंगना हाइरक्लिबा वादो कनागी वाहैना हाइरक्पनो हाइबदो अइ खंगी नंग मदुदा खंजिनगनो मी मयाम अमसु चही अहुम मरी दगी तरेट निपान यौरबा फावबदा मचा लेतबा याव चही अमा मखाई सुदा ngairi मदुदा नंगना हेंजन खलिदो कइगिनो ओइगदबा मानजे तानिंगदे को तातोन इमासे मसु पामी अइसे ममा अमा ओइबा ngamgdaba nupi haibado oidre aduna तातोन नंग वादो हाइदोकपा ngamdre mamitagi mapi ira thangle adubu mahak wahai adudi haida yade matagum khanna hairei तातोन नंग nupi ma thiro thomba magi nupi gi wado nokmi tarambani haidorakliba aduda sawraktuna kainu na ngangdubo ha nupi nangai bu thajadrabo se adugumba wada amukhana haiganu nang imagi wahida warawrabra ai imada warawbanati aina haise thomba magi nupi gi makhud adu paiduna nupi wakhal henjina khanganu se nang aigi su soidana nusiraba icha yawrakani kemta khanganu magi nupana themjin birakpa aduda chaibi makha tadre mathangi numitta laima ayuki chak toklaba matuk laikai koi bathorei laikai gi miwa ngangnaba nupi khara amaso chak tokpagi punsinduna wari sanarami laimusu changsinduna makhoi gi wari du yawi laibina iche laima kari hinjang charake o maiden thongba oina chare aduna khoibu kari wari sanaramino amubina laima nangdi namawani na seba tawbadagi nungai khraba mali nongmata laikai ga koiba thoraktre as nungai naga leiba nateda imawni na tawriduna ne ngaihak thadokpada thokpa ma hektane senadrabadi ne pura thokpa mani tawramdoise haima karamba namobuno ne animaklo yam phadai ne makhoi ani bo kadai dagi phabano da imaw ahaldubudi phai atombidumadi hainaba ma ita ta de wakhal ma ichoi bagumna taw aina ngangdringaida imungi thabak tawgani khangde senadri khayade hek sena haudraba adum soire haima makhoi anidi yam phana uidai khoide aduga mawatombiduna adumaina tawramnidi thabu thajarudene o asingak tani phaba manba manungdana tinchangba haiduni adune haisi ichi yam thajadi kana dese ugi sarukne atopa nungaiba wari dum sasi hoise makhoi amana puthok tuna wari pangsada sanai wathi wa koi ngangnaba yaba ngangnaraga numidang wairam mayumda halaklami mana halakpada polangkokta ayuki phanek tumlubagi phawdogliba adu lawshindana leiramba aduda magi maching adu laktuna hai mawo tombi tanchana chaibi imungdagi thore mana thorakliba adu so phanek phawribadu lawshinge haiduna thoraklibani nang munga saidagi kaidawraga leke ha phanek phawribasibu lawshindana leiramlibasibu karigino ibema nangse senadri khayade ne he ima ai lawsinge na thoraini ai lawsinge yani ima laima adu makpaina yenglamnaga changke tha khara leibaga chaibido miro laklami ma mirole tabada thomba yamna harau jarami luwangnu su adu mangai manawnu pi mirole tabada yamna harau rami luwangnu na inaw hojikti thabak pomba nachena loina tawradoini adugane arumba pochai isinga thangba yade ko yam cheksingadaba matamni hoije mama watombi mirole tabada lei mamagi isaw ama hekta thiduna amuk tawrai ho aidi ne yumpham ase aghauna bagi dabak isu nupa ahal ama leirabasu aidi nupa adumak pami nupi ga pamjade ko nupa poktrabadi ne mana hauji yumasida leiribase leiba kai khalunu macha poko numit aduda macha nupi aduga punna hekta ne tanthokigadabani mamagi akanba wahai aduda tombana ima kaino ima na ngangidubo inausina takraga kaino khanduise ima nang yam phataba tawgunu ko nupi pokera nupa pokera chamane aduda kaigi ima na mari mu thirinu hojikti ima aikhoi atombase thabak chalise khara potha hanba pharabani karigi potha handoiba oiroidaba nupi esigi damakta ichana thabak lepkadaba nate ima na suyamna phatrisibu kariginu nachana mawngak tani ima wakhal thenbana tungda ningamdaba lakani
Haima, aise, nangbu pokliba, nangi nama, nangna pautak pifam thokbro. Ima, aikoi taru khakta leiba imung asida, ima na yamna yengsinbagi kanababu karino. Asoiba yauraba khakta, wakhal tarakpadunadi, ima, kona ningamdaba lakani. Hojing matamse, inaw asigide ruba matamni. Ima nasu cheksina senabiyo. Ay nasu luwangnuda phajana. Manaw nupi sibu senanaba haibani. Ima nasu senabiyo. Imagi isawdo khara lepo. Achauba, oktabi asigi macha ase aidi ima woina laushinba ngamoini he. Ima, inaw nupi sigi mamado oktabi nati mina pauthokpibani. Madu nangna haiba ngambro. Maram laidana mina hainaribani. Mara kaisu tawdana mina ngangnaba yabro. Ima, fattaba migibu hidak leiprene. Makoigi imungi maram imana su khanglibadane. Maduda yengsinbiba yambagi tawribane. Ima, maduda imana saukum thokprane. Hojikti mamadasu anabamna maram oiraga lekhidre. Maraibak thiba haibada oirabane. Inawgine haibada aikoi natana kanabu leirige. Wafamase, matai amana puthokhtuna haifam phawdi thoamoi. Ado ima, wakal khara dabiyo. Sikhang ne hainingise. Achauba, nang imagi wagi wamangda yamna leikano. Ima, wakal muna khanthabiyuba. Tomba imung changkre, leimasu wakal muna khalle. Thabum khara haukre, chaibigi makum matha susuraglame, makhoi punna ikoi koina phamduna chak chari. Ngasidi leimado waga ngangde magi chakpam thokpa tumin chari, hawi so haide hauti so haide. Chaksum sarambadagi luwangnu manawnu pa atombada hairei. Atomba, chak charambadagi tomba matai madai yenglaktuna. Kai haige daima. Atomba, haujikti inaw chaibise makum matha suraglabani. Ngasi hayeng sida soidana. Mit mai pangba yaraglagani. Adunane, nang thabak chatpado matam kharadi lepo. Tomba so, magi nupigi wa aduda mateng panglai. Hai gumladana atomba. Natai mina harise tawroko. Hoida jaw. Mathangi numittani ayuki matam oibana magi thabak loina tawnari. Thabak chinba matang oibana luwangnu su imungi loishinaba hotnaringaida manaw nupigi manakta laamdri. Chaibi hanadi machena tawduna machin maya sengbani. Mache su thabak chilamnani khangbana mahak oina tapna mangolda thorei. Aduga koronganba ipabu khurumjai. Mangoldagi kumtharakpada Makong ado mapa chahaudraduna tushili. Mabuk aduda yaikiba oibana. Chaibi, China adu khangbangam kappe. Ima, ay bukse hadre. Ima. Mapanda kappagi khonjel taba aduda thabak tawnaramba sing adu pakhatna chenthokna rei. Oiramliba mataw aduda henna pakhatna raduna. Chensilaga haugatpi. Luwangnuna. Inaw, se. Hagunda bam tataw sise. Nangbu ichelak pangai yadro. Karigi na thada thora ino. Ta chao. Ampai biem da kauru chu. Inaw se kainom tawre. Itaima, ai kauru gyani. Thomba pakhana chenki. Loire chaibidi China adu khangbangam traduna ona thoine kapli. Kuide. Mayok na bilaktuna. Chaibibu angang unanaba hotnari. Matawaduda laimasu pakhatlabani. Mana hana ngang thokloriba mayam aduga karigumba mamawna phatanungda thokrabadi khanduna. Luwangnu su ngai hakta tumina laite. Lai khurumduna manaw nupibo asoy angam yahonbino haiduna nizari. Adumangai nupa ani tuso. Laitana laite. Oikiba matawadunani. Angang kapagi makhol tarakpa aduda makhoi punna yengne. Ngai hak lairaga mayok nabi amaibi aduna angang adu puthoktuna thorei. Ine, mabu. Se. Angang se hana mukta pamu. Thomba machadubu lawduna pammi. Adu ine. Mabu, kaisu thoidokpa tawdabra? Tawde. Karimata pakhatkanu. Adubune, masase kharadi sole. Aduna nakhoi cheksinadi senadaba yade. Isu nawriba oibana cheksina senawko. Pakhatnaramba sing ado loinamak sor hontokne. Mayok nabisu chatkre. Makhoi mari chaibigi manakta changlai. Chaibi manembu ubada pakhatjai. Mahakna nupi poklabanina yumasida laiba yararoi. Soidana hairaklani khanna wajai. Manem wa ngangaktringaida mana hana hairei. Ima, namubu yumase thadoklaga chatlo hairabasu. Isase khajiktang ka khalakpaga namau chakkhige. Chayol mukti yumasida namubu leihanbiyu.
ꯂꯩꯃ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯃꯧꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯏꯃꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯦꯟꯕꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯧ ꯂꯥꯟꯗꯦ, ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯥꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯃꯧꯅ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯊꯝꯗꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯅꯃꯧꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯃꯧ ꯏꯃꯥꯗ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯏꯃꯧꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯆꯪ ꯃꯤꯈꯥꯏ ꯅꯥꯏꯔꯨꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯌꯦꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯩꯃꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯧꯗꯤ ꯀꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯆꯦꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄ, ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯦꯟꯖꯩ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯕꯨꯛꯀꯥꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯪꯂ ꯀꯩꯅꯣ? ꯍꯥꯏ ꯑꯉꯥꯎꯕ, ꯃꯪ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦꯍꯦ, ꯇꯥꯏꯕꯪꯅꯤꯅꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ꯫ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯆꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏ ꯆꯪꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏꯔꯕ? ꯂꯩ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯃꯁꯨꯕꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯄꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯨꯗꯤꯅꯦ ꯁꯅꯥꯅꯤ ꯁꯅꯥ꯫ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯀꯟꯈꯠꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯃꯗꯤ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡꯅꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯏꯁꯧꯗ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯏꯪꯅ ꯂꯩꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫